Sajin ni kong. Mana jin. Di men kebak jin re kilo. Ini 200 kilo tu kowe mana ha. Wada kapung nan polok kalau mai dang bon ne dok ha. Dok ha ha kawa nan ba. La bon sesar nan Pak tai ha. Peron red mo ja tu nan kat siang. Kita ne. Re ne. Makanya men hatai de ji wei. Aduh. Aji bang sesa. Dok kha hawa nan ba kiabit kim yabit yo sana. Lagi dok kha nan pelok yabit sana. Dok kha hawa nan ba yabit dari sana. Kok tu kadau kita target baik teh. Ben kuno ben yo penjat ini dok kha nek chnong wat. Sare chnong. Pila mani chnong ban telah kam deh. Dalap santojar. Sebesar. Dalap cu ai bet hapo wildlife sore teh. Sama excase. Karena internet kidok kha sumar manya. Biang iki dalak bat sumar la ne. Wow, beautiful mah. Ni lagi kon ngah ne ta. Kon ngah rom na jin ne de stum diskur ne hara khop de. Wan ra. Kini jadi bean haji lui ni tepan jinan terhaslah kejar wajah orang. Mathara po ri khasi bejain tia na mai bon ne po dok kha wa nan ba. Karena men kebaane Baik itu. Wow. Baik. Man benai nan ne kemut Itu mah terkat kisniang ki entai dak. Tas tau. Cak sedar ketikam kai. Cak re gong. Ci pidikem ni sebesar sinong. Entah kita buat sisi kamera ro saya jalan-jalan. Ani kini hene ki ai. Mana senang benai ne kemut le bayan. Bayan ne la jen kha kan ne dulu jen ne. Kini kha ki moi kha kini. Itu hai ki kelang sejaka. Ne dei te wadah ta ka. Ni ke belai Jepang. Belai. Ni la Jepang polat ko. Gele samla ne dele tu. Oh gila sama ne. Coba ni kha te. Luka cenderang. Sudah bon syah dah. Sempret si jam tu demo. So beautiful. Baik kidok ka po wa non ba. Kalawai kadang-kadang bon. Tao pore to hapan kot no.
Kawan pelam berlok tetap kok pelam kanan pak.